Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 8 tarík Októbor mac 2024-or mongolbar. Global Rohingya Forum, GRF USA, organizationor midiyar torfóttu ónora beggúnore estokbal gorá zar. Aijjar programor mazé Rohingya ókkolore lagatar modot di zaibolla buli Bangladece wada ekrar goijjé dé inor hóbor. Bormar mosolare mocora goríbolla buli Kula Tomagar Lu Akwarir kuzule Mister Tom Andrews Australia zaibo hoódde inor hóbor edde. Cécotti Bormar agagura Gaun Sarangore Októboror 1 taríkor din lóti gór gór security force ókkol sáñt loi gorí zaibo hoódde inor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRF USA, organizationor midiyar torfóttu aijja házir ói. Fauzi ókkolore félai rakíbo hoódde híyan honó ottót ói no fare buli hoi Bangladecor Jafiya Sura Gonsong Muhammod Yunuse hoiyé. Rifuzi ókkolor ham goré dé Kula Tomaga Mahaminji yong UNHCR e gosí raikké dé Rohingya rifuzi ókkolore fiddiya no zaibo buli hoi Voice of America Bangla tana loiyaré interview goijjé dé ottót Sipuare saira Nobel Su Sheng accíl dé Daktor Yunuse hoiyé. Arkanor bútore 2017 salot military Nemre Shenleng gorér buli hoi operation goijjé dé hínot insani nosol hótom ófan zulum ókkol gorí, genocide gorí, lak lak Rohingya ókkol Bangladecot déya forófan zulum ókkol goijjé. Rohingya ókkolore nizor wotoni zagar mazé firai loi zaibolla UNHCR loi, Bangladec loiyaré Borma loi alok habosnama agreement goijjé dé tágileyó habos motafe akkonde fo gorí faijjé dé héndilla yó nái buli hoiyé. Arkanot military loi Mog bagi loi lorai gorédde mazottí Rohingya ókkolore insani nosol hótom ófan aró dhoilla dhoilla zulum ókkol gorónor zoriya beca beci manúic ókkol arekbar Bangladecor mazé sára lorgai dé híyan Bangladece beca beci ocánti yó zahir goijjé. Rohingyar mosolare pressure goríbolla buli internationalor modot ókkolore zoruri laibo dé yíanor halotore New Yorkor Kula Tomagar Yong Chokot Atwi Twi ilakengor Mingwengor mazé Bangladecor Jafiya Sura Gonsong Daktor Yunuse zur diyaré hoiyé. Rohingya ókkolor uore beca beci ocimana zulum ókkol goijjé, insani nosol hótom goijjé dé inolla buli internationalor tribunal ókkol asé dé ICC, ICJ torfóttu kucíc gorí zaibolla yó Daktor Yunuse hoi giyé dé asé. Yián óiye dé Voice of America Myanmar Newsor hóbor. Kula Tomagar torfóttu Bormar faáñçor Lu Akwarir attú kuzule Tom Andrewse Bormar mosolare mocora goríbolla Australia e háftat zaibo buli hoiyaré aijja elannama nelaiyé. Októboror 1 taríkor din lóti 10 taríkor bútore sofor goríbo dé íba Australiar gobormentor kuzule ókkol loi Mrudor Canberrar mazé dola ói baade Bormar mosolare Australiaye hondilla buzí dé yían Bormar decóitta ókkolor insani hókore Lu Akwarella buli Australiar héçagottí tíyai zaibo dé sistem ókkolore yó mocora goríbo dé híyan aijjar elannamar mazé zahir goijjé. Lu Akwarir attú kuzule Tom Andrewse Australia Sydney, Melbourne cóor ókkolor mazé zai baade Bormattí aiccé dé ítaralloi hamor modot dibo dé activities ókkol loi insani modot de dé héndilla team ókkol loi, refugee ókkol loi, Australiar public team ókkol loi ar yó dola óibar asé buli hoiyé. Bormar mazé 2021-ot Februarir mazé military ana kú gorí baade Australia aiyaré táikke gai dé refugee ókkol óiti aró dhoilla dhoilla kisimor kisimor bibinno rokomor manúic ókkol loi dola óiyaré Bormar mosolare mocora goríbar program asé dé, yíanoré yó elannamar mazé zanaiyé dé asé, yían óiye dé Voice of America, Bemar News. Zulumkur military government e October or 1 tarikor din lóti Gonsarangore system motafek gorí zaibolla fúañti security hísabe military government or fulic edde aró ítarar training diya Pretu Sek team ókkol fúañti tákibo de yíanore zanai. October or 1 tarikor din binna 6 baze lóti te Gonsarang goríbo de hamore cúru gorí. Lu ure de information ókkolore fusar asar gorí te Gonsarangore goríbo de in team háñtfa foijjonto Mruni level or mazé ar Leto Yuencaremu Gonsong ókkol immigration or boro ókkol tákibo de yíanore zanai. Rengun, Naypyidaw, Mandalay aró boro boro cóor ókkolor mazé October or 1 tarikor din lóti ar military government or under or hókumot asé de fara ókkolot, rekua ókkolor mazé yó security force ókkolore fulic or torfóttu bec gorí di te Gonsarang gorar hamore cúru goríbo de yíanore zanai. Te Gonsarang goríbar cót goreya team ókkolottí ar team leader ókkolottí te Gonsarangor uniform edde oinno oinno marha ókkol loiyaré forok goijjá óibo. Pretu Sek edde Piu Soti team ókkol asé de ítara security r hísafe tákibo. Te Gonsarang goijjá óibo de gór ókkolor mazé te Gonsarang goijjá óiye de yíanor sticker ókkol mari dibo de yíanore zanai. Te Gonsarang goríbar cót mazé